Chronicle khatna, bung 13. Kiriat Jearim akipan Pathian bawm lakna. Huchiin David in heutu leh makai chiteng, sangte leh zate heutute toh a thu a kikum uhi. David in Israel kikhawmte tengteng kiangah, Hoih na sak ua, Toupa i Pathian ua kipan ahihleh mun chiteng a Israel gam tengteng nutsiat a om i unaute kiangah thu i khak ding ua, loupa munte nei a khopite ua a kiang ua siampute leh Levi mi om, huchi a i kianga a hong kikhop khawm theihna ding un. Huchiin i Pathian uh bawm i lak kik nawn ding uhi, la kik nawn ding uhi. Saul hun laiin i na zong kei uhi, a chi hi. Kikhawmpi tengtengin huchibangin i hih ding uh, a chi ua, mi tengteng mit ah huai thil dik ahi ngala. Huchiin David in Israel tengteng Aigupta gam luita Sihor akipan Hamath lutna chiang phain, Kiriat Jearim akipan a Pathian bawm va la dingin a mite a kaikhawm hi. Huchiin David Israel tengteng toh Baalah, huai bel Kiriat Jearim ah ahi. Huai tuh Juda gam ahi a, huai akipan a Pathian Toupa cherubim tunga tupa a min loh om va la dingin a kuantou hi. Pathian bawm kangtalai thak in a pua ua, Abinadab inn akipan a la khia ua, huchiin Uza leh Ahio in a hawl uhi. Huchiin David leh Israel tengteng Pathian maah a hatna tengteng un late, kaihgingte, pekging gui sawm neite, khuangtate, dak khutbette leh pengkulte toh lopna bawlin a om uhi. Lopna bawlin a om uhi. Huan chidon buhchilna phual a hong tun un bawngtalte a kisuih man un Uza in bawm len dingin a khut in a sawk hi. Uza tungah Toupa hehna a souta a, bawm ah a khut a khoih ziakin amah in, amah a hihlum ta hi. Huchiin Pathian maah a sita hi. Toupa Uzia tunga a puahkhap ziakin David a lungkim kei hi. Huchiin huai lai tuni tanin Perez Uza a chita hi. Huai niin David in Pathian a kihta a, bangchiin Pathian bawm inn ah inn ka tun thei dia, chiin. Huchiin aman a kiangah David khopi sungah bawm a lutpih kei a, Git mi Obed-edom inn sungah a polut zota hi. Pathian bawm bel kha thum Obed-edom inkote kiangah inn sungah a om a, huchiin Toupan Obed-edom leh a neih tengteng a vualzawl ta hi.